Qeqertarsuarmi eqqagassanik Aasiannut nassiussuisalernissaq pillugu paasiniaavunga. Tassanilu ilanngunneqarput Qasigiannguit aamma Kangaatsiaq. Qeqertarsuarmi bygningskonstruktør Johan Frederik Zeeb ima paasissutissiivoq. Sooruna eqqagassat Qeqertarsuarmiit Aasiannut ingerlanneqartarnerat? Aap, Namminersorlutik Oqartussat nunamut mingutsitsinermut annikillisaaniarnermut pilersaaruteqaramik. Taava taanna suliniut maliinnarlugu Kommune Qeqertalimmi eqqakkanik Aasiannut nassiussuisalissuugut Qeqertarsuarmiit. Taava tassunga malitsigiinnarlugu Kangaatsiamiit aamma taamanna ukioq manna Aasiannut nassiussuisalissappat eqqakkanik. Taava Kommune Qeqertalik ataani aamma Qasigiannguit aamma nassiussuisalissappat eqqakkanik aappaagumik. Namminersorlutik Oqartussat ataanni suliniutinik aallartisaanermi Qeqertarsuaq siulliullugu misileraatitut siornali pilersaarusiorparput. Taava decembari aallartilaartoq aallartittussaanikuugaluarami poortuisarneq eqqakkanik. Taava atortussat tikeraarneri kingusinaalaarneri januaarimi poortuilluta aallartinnikuuvugut eqqakkanik. Eqqakkat katersorneqarnerini eqqaavilerisup illuninngaanniit eqqakkat ingerlanneri eqqaavissuarmut tigoorassuagut tassanilu naqititerivimmut eqqakkat naqinneqassapput. Naqinneqareernerminni poortorneqassapput palitsimut poortorlugit. Taamaalilluni poortukkat katersorusaariarlugit containerimut immiuteriarlugit Aasiannut nassiussuilertussaapput Qeqertarsuarmiit. Kommune Qeqertalimmi eqqakkanik nassiussuisalernissamut pilersaarutit tassa imatukanneq isikkoqarpoq. Qeqertarsuarmiit Aasiannut nassiussuisalertussaavugut ikuallaavianut. Taava aamma ukioq manna Kangaatsiamiit aamma Aasiannut nassiussuisalertussaavugut. Taava aappaagumiit Qasigiannguaniit Aasiannut nassiussuisalertussaavugut ikuallaavianut. Massakkumut kisitsisaatigivarput Aasianni ikuallaavik tigoorarsinnaasai affaannarmik tigooraasoq. Taamaasilluni Qeqertarsuaq, Kangaatsiaq, Qasigiannguillu eqqagaat Aasiannut nassiussornerini naammatsittumik angumallugit ikumatittassuai. Qeqertarsuarmut sunniutissai suissuupput? Nalunngereerikkatsitut Qeqertarsuarmi ajornartorsiutaasut annerpaartarivaat niviukkat eqqaavissuarminngaanniit teqqalaneri. Taavalu terissat, taavalu naajat tulukkallu amerlavallaarujunneri. Taakkua misilittaanerit Paamiuni malinnaaffigivagut. Eqqaavissuit milliartorneri malillugit niviukkat ikiliartornerat aamma ersersimagami tassani. Anguniarparput tassa Qeqertarsuarmi uumasupiluiaanermut aamma taakku iluaqutaasinnaagamik. Niviukkat annikillinissaat ilimagarput terissallu. Nunaqarfimmi? Aap, eqqarsaatigereernikuuvoq nunaqarfiit. Illoqarfiit siulliullugit aallartisaqqaassavagut taakkua Qeqertarsuaq, Kangaatsiaq, Qasigiannguit. Aasiannut eqqakkanik nassiussuineq ataavartumik ingerlalerpat taava nunaqarfiit saassavagut aamma tassuuna pilersaarusiorlugit qanoruna assartuisarneq ingerlaniartoq aamma taakkunuuna. Eqqaamaneqarput aamma nunaqarfiit. Nipilersortartut Qeqquakkut una marsip qaammat nipilersoqatigiittalernerminniit ukiut 30 anguaat, tamannalu Norsaq HC Inussuillu aaqqissueqatigalugit Aasianni tallimanngornermi nalliuttorsiorlutik appisimaarnissaminnut sungiusartut alakkartilaarpagut. Qeqquakkut aallartipput meeqqat atuarfianniilluta nipilersoqatigiittalerpugut. Taamanikkut qeqquaanngilagut soorunalimi nipilersoqatigiittaleqqaaratta. Kisianni aamma qeqquaalluta aamma meeqqat atuarfianniilluta aallartippugut. Aallarteqqaarpugut Iilulu Aqqalulu uangalu. Taavalu aamma massakkut ilagiunnaarnikuusagut allat aamma allanik aamma ilaqarnikuuvugut. Taava ukioq ataaseq qaangiummat Hector Qeqquakkunut aamma ilannguppoq. Tassa taamanikkumiilli annerusumik tassa taakkuunerullutalu qeqquaavugut. Nipilersoqatigiillutik 14-15-inik ukioqarlutik nammineq taalliortalersimapput inuunermi aqqusaakkatik aallaavigalugit. Asanninneq, isigisarput, pinngortitaq, inuusuttuaraalluta misigisagut, maani oqaatigeqqusaanngitsut. Sukujuppassuit. Tassa tamakku aqqusaarnikuusagut pillugu taalliortarpugut. Imatut inuunermut tunngasuupput. Immikkullu taalliortaramik ataatsimoorlutik nipilersorneri aaqqissuuttarsimavaat. Atortalernikuusagut arlaata taalliai. Ataatsimoorluta nipilersorneri aaqqissuuttarnikuuvagut maani sungiusartarfimmi. Angerlarsimaffitta apparigallarmat. Nipilersoqatigiillu taaguutaat Atsiat Qeqquaq pinngorsimavoq. Nipilersortalereertugut nunaqqatitta arlaata nipilersuutaarniarfimmi sulisut taama taanikuugamitsigu. Taava tassanngaanniilli Qeqquamik taagorneqarnerput ingerlatiinnarnikuuarput allanngornikuunngusarput. Iilullu Aqqaluup taalliaa qimaavoq nuannarisaasa ilagivaat. Inuusuttuaraallutali ila aamma meeraallutali angalaaginnaavilluta pisarpugut. Ammassinerit, manniaraarniarnerit tamakku, aqqusaagaralugu aalisariarnerit. Tassunga eqqaanarsinnaasarami taanna ila qimaavoq. Illoqarfimmi inuuneq saperpaa tamakkuninnga imaqartoq. Tusarnaaraanni isumarpassuit takkussinnaasarami. Misiginikuullugu ila aasaq naallugu tupermiinnerit. Taanna eqqaanartittarpara nuannaralugu taalla. Siulitsinnut massakkumullu inuunermut sanilliussineruvoq. Qanga pinngortitami inuullutik massakkut illoqarfimmi ila taava pinngortitamukartoq imaluunniit pinngortitamiinneq. Ukiullu 30 ingerlanerini nipilersoqatigiit Qeqquakkut puigukkiussaasa ilagivaat 1996-imi TV2-kkut Ilulissani kissassaasuuffigisimallugit timmisartumik aallarsinnaajunnaaraminik Raajarniummi silarlussioqatigisimaneri. Taava tassa taakkua TV2-kkut tassani Raajarniummi angalaqatigivagut. Taavalu malissiorujussuarluta anorersuarsiorlutalu. Taava ima anorlertigivoq Qasigiannguit talittarfianut talikkatta niusinnaanngilagut aalanermut. Taava anorakillitseqqaarparput. Qinngunnguan. Taava anorakillimmat talittarfik nalleraangagu allunaasalerluta pissittarluta. Taanna nipilersorneruallaanngikkaluarpoq kisianni eqqaamanartorujuuvoq taanna. Tamatumalu kingorna TV2-kkut taanna angalanertik taalliarisimavaat. Ukiullu 30 nipilersoqatigiittut angullugit. Nuannersorpassuaqarpoq. Appisimaaqatigiinneq aamma kisianni tusarnaariat imaluunniit qitsittut ila atukkatsinni nuannarinnillutik aamma ilaaleraangata taanna uanga nuannarinerpaasarpara. Ima erinarsoqataallutik ilaarrallutik nuannertorujuusarpoq. Ukioq 30 angullugit soorunalimi aamma nuannerpoq taama sivisutigisumik banditut atasinnaagatta. Ima takutiinnarpara aamma taassuma ikinngutigiinnerput qanoq ima qeqquamik pingaaruteqartigisoq. Kisianni tassa misigissuseq pikkunarpoq aamma ukiut 30 misigisaqatigiinnigut arlalissuugamik ikattoriullutillu. Tamakkua utersaartutut ikkamik. CD-millu saqqummersitseqqissanerlutik. Tassa pilersaarutaagaluarpoq tassami eqqartullattaasarparput kisianni aamma piffissaraasiit apeqqutaannassaaq. Taseralik kulturip pillorsua Sisimiuni ilisarnaataallualersimasoq sisamanngormat ukiunik qulinngortorsiorpoq. Nunatta erfalasua Taseraliullu erfalasua Taseraliup ilisarnaataani naqinnilik soorunami amuneqarsimapput. Illorsuullu sulisui ualikkumiit unnuup tungaanut pisussanut piareersarlutik ulapputerujoorput. Arnajaaq Støvlbæk ukiuni qulinni Taseralimmi sulisimavoq maannamullu ukiuni arfineq-pingasuni pisortaalluni. Maluginiarsimavaalu ukiuni qulini Taseralik Sisimiunut sunniuteqarluarsimasoq ingammik ilaqutariit sammisassaqartinneqartarnerannut. Susassaqartuaannartaraluarpugut soorunami aamma timersorlutalu allanik aamma susassaqartarpugut kisianni taanna soorlu misigisaqaqatigiiffeqalerneq aaqqissuussaasumik qaammatit tamaasa nalunngilarput susoqarumaarpoq. Sapaatip akunneri tamaasa filmeriartoqarsinnaavoq. Aaqqissuussagut amerlanerpaartaat imigassartaqanngitsumik aaqqissuuttarpagut. Ilaqutariinnut tulluussarlugit. Aaqqissuussat aalajangersimasut periarfissaajualersimanerat innuttaasut sungiussimavaat susoqarnissaannik naatsorsuuteqartalerlutik. Soorlu qaammatit tamaasa kikkulluunniit scenemut qaqeriarlutik tusarnaartulerlutik appisimaartinneqartarput imaluunniit nipilersortartut avataaneersut tikisinneqartarput imaluunniit filmi nutaaq takusinnaallugu. Taava takutinneqanngippat, sooruna takutinneqanngitsoq ilaa naatsorsuutigut allisimangaarmata. Imaluunniit naatsorsuutigineqartarpoq nipilersortartut pikkorissut takkutissasut tusarnaartitsiartussasut. Pisartorpassuit kingumut qiviartilaarlugit pisortat aperaara pisartuni suut nuannarineqarnerpaasarnersut. Isiginnaartitsisut taakkua maluginiartarpara nuannarinerpaarpaasaraat. Isiginnaartitsisut ingammik kalaallit. Nunatta Isiginnaartitsisarfianinngaanniit isiginnaartitsisut imaluunniit kalaallit allat isiginnaartitsisusia. Taakkua ornigarneqarnerpaarpaasarput. Kulturikkut pikialaartitsinermi tikisinneqarlutik Taseraliliartinneqartartut Sisimiuniinneranni atorluarneqarnerusarnissaat eqqarsaatinut ilaasoq Arnajaraq oqarpoq. Ukiumut eqqumiitsuliortut pikkorissorpassuit maanngartarput, nipilersortartut, assilialiortartut, isiginnaartitsisartut. Taakkualu inuit pikkorissut atorluarnerujussuusinnaavagut. Maannamut imaaliortarpugut soorlu aningaasatigut periarfissaqaraangat assersuutigalugu nutaaraq inuusuttut ornittagaat suleqatigalugu pikkorissaatitsisarluta. Aaqqissuussallu taamaattut aamma atuarfinnut sammitinneqarluarsinnaasut Arnajaraq oqarpoq. Aaqqissuussaanerusumik tamanna assorujussuaq inissikkusupparput, neriuppugullu tassa piffissaq tulleq taanna inissikkiartuaarumaartoq. Kommunip pilersaarutaa malillugu Taseralik allineqassamaarpoq, nipilersornermi ilinniarfik Serravik kiisalu atuakkanik atorniartarfik illorsuarmut ilanngutissallutik. Taanna nammineerluni aamma nalitoorujussuussaaq Taseralimmut, suleqatigiinnermullu aamma immaqa qaninnerulersitsisinnaalluni. Taavalu aamma soorunami inuit immaqa Taseralimmut isertartut aamma amerlanerulersinnaapput. Illorsuulli iluani aamma nutarterinissat aallartimmisarneqalereerput. Inersuarmi issiaviit sivisunerusumik issiavigineqaraangamik qasunarsisartut atuisut nalunngilluarpaat, taakkulu nutarterniarneqarput. Halvanden time issiareeraangatta ima tassami issiakatannarsilaartarpoq. Taakkua eqqarsaatigivagut titartartippagut suliaritillugillu issiaviit pitsaanerusunik taarserneqarnissaat, aammalu kioskitaarnissarput, filmertarfeqarpugut kioskeqarata, taamaammat café kioskitut atuuttarpoq, taavalu popcorniliorfissuaq taqqamunga eqqunneqartarluni igasinnaajunnaarlutik, sukujuit tamakkua qinngarnalaartut aaqqittussaassapput soorunami. Illorsuup kujammut sammerngata silataani anerasaartarfilersinnaanera eqqarsaatinut ilaavoq. Upernaakkummi aasamilu Nalunnguarfik alianaallilluinnartarpoq aneerasaarfissaqqittaqaluni. Qanoq nuannertigaa seqinnarisseruttoraa upernaami taqqamani issiarujoorluni, kakaajutorujoorluni, kaffisorujoorluni. Tamakkua pilersaarutit ingerlapput. Nunatta Isiginnaartitsisarfiata quliliisoq tunissuteqarfigalugu isiginnaagassiaq Akunnerit sisamanngormat unnukkut takutitseqqaarnikkut tunissutigaa eqqumiitsuliortorlu Aka Høegh suliarpassuarmi ilaanik saqqummersitsivoq. Maniitsup siornatigut tusaamasaalluaatigisaasa ilagaat peqatigiiffeqarneq ukiualunnguit matuma siornatigut peqatigiiffippassuaqarnikuugaluarpoq innuttaasunut tamarmik sunniuteqarluartunik. Kajumissutsimik sulineq annertunerujussuusimagaluartoq maanna annikilleriangaatsiarsimavoq. Tamannalu illuanut saatinniarlugu peqatigiiffilerinerlu annertusaqqinniarlugu Qeqqata Kommunianiit aaqqissuunneqartumik peqatigiiffiit unnuanik taallugu peqatigiiffiit saqqummernerat ingerlanneqaqqammerpoq. Siullermik taekwondoqartoq takutitsilaarniarput uaninniarinnguatsiarpoq scenemi. Aat. Taava tulliukkumaarpoq erinarsoqatigiit taavalu kalattoortartut aamma takutitassaqarput taavalu sinneri aamma oqalugiarusuttut, takutitaqalaarusuttut. Tulleriiaarumaarpusi. Taekwondoqartoq takanna. Siorna ikilisoorujussuarnikuugatta, kisianni massakkut suliniutigilernikuugatsigu amerlisarnissarput qujanartumik amerlingaatsiarnikuuvugut peqatigiiffitsinni aamma sungiusaasut amerlatsinnikuunera taanna peqqutaaqataavoq taavalu unnukkoortaraluaratta ualikkut taavalu unnuppallaannginnerani sungiusartarneq aallartikkatsigu taamaalilluni meeqqat aamma inissaqarlualernikuupput. Nalliuttorsiortoqarnerani aamma alianartumik pisoqarnerani annertoorujussuarmik Maniitsumi sunniuteqartarput. Peqatigiiffittut ingerlapput maannalu Paulus Lyberth siulittaasorivaat. Ilaasortaqarniarnikkut massakkoqqissaaq qanoq ingerlavisi? Ilaasortat ikittunnguupput alajaatsut. Immaqa 15 missaat tungaanorujuupput ilaasortat. Taava sungiusartartut qulit. quliugajunnerusarpugut sinnilaanngikkaangatsigu. Massakkut ataasinngorneq sisamanngornerlu sungiusarfigisarpagut. Peqatigiiffiit uani ilaannai takutippagut, tulliani Maniitsumit aallakaatitsinissatsinni sinneriamma takutikkumaarpagut. Qaqortumi politiit nutaamik allaffeqalernerannik pisortatigoortumik ammaanersiormata najuuppugut. Una allaffitoqaq 1960-ikkut naalersulli atulernikoq kiisami anginerusumik taarserneqarpoq. Politiassistent Jesper Fleischerip tusareernikuusimavaa ukiorpassuit matuma siorna Qaqortumi politeeqarfik nutaaq pilersinneqalersoq. Tassa immaqa aallartissisinnaavara 96-imi ukiariartora politiskolemut qinnuteqarpugut maanngaanniit. Taava misilitsippugut ukiariartornerit ingerlaneranni taava tusagaqarnata ilimagiunnaaruttorlugu december 20-ani ullaakkut arfineq-pingasut qaangerlugu taanna pingasut pilluuliugaluup sianerfigivaanga. Januar pingajuanni politiskolemi aallartissasunga. Taava tassa U14-iinnanngortut aallartinnissatsinni taava tassa taamanikkulli politiinut aallartippunga. Januar aallaqqaataani 1997 atorfiniippunga. Taava ukiup affaa Nuummi politiskoleerlunga maanga uteqqikkama. Tassa taamanikkut aamma oqallisigineqartuaannavippoq. Tassa politeeqarfik ilami ajoqigami, tassa allamik nuuttariaqartugut imaluunniit ilasariaqartoq. Taava taamanikkut suleqatimmi oqarfigivaanga Qaqortoq tullinnguuttoq politeeqarfittaarnissaminut. Taava tassa ukiut 21 ingerlapput taamanikkulli. Politeeqarfitoqarli nuannersorpassuarnik eqqaamasassaqarfiuvoq. Soorunalimi ila soorlu oqaatigineqareersutut suliffeqarfimmi avatangiiserissaanngikkaanni aamma sulineq sulinerneqartarpoq. Kisianni tassa nalunngilara aamma tamaviaarluni sulisoqartarnikuusoq kananiikkaluaraangat imaluunniit aamma taanna suleqatigiilluni imminut kaammattoqatigiilluni qiimmassaqatigiittarneq taanna annertoorujussuarmik pigigatsigu. Tassa takanani eqqaamasaqarnaqaaq soorlu assersuutigalugu ilaatungaarluta ulloqeqqani savasuppitooriataartarpugut. Appanalaani appatoriataartarpugut. Soorlu tamakkukujuppassuit eqqaaqqajaartaqaat taavalu ukua taamatut nereqatigilluartarnikuusagut massakkut peerutereersimasut aamma eqqaanngitsoorusunngilak. Taava maanna illorsuaq nutaaq silaannaq iserlugu. Assorujussuaq tassa taanna malugusunnarpoq. Ippassaq tikeriutaa maanga aqqusaaratta isertalik ingerlaannaq isiginnavilluta malugisinnaallugu qanoq illu iluat silaannaap pitsaanerutigisoq takananngarninngaanniit. Quttannarpoq soorunami aamma maani sulisut taamatut pitsaanerusumik atugassaqaleramik. Quttannaqaaq. Ukiuni 25-ni naalagaaffimmi sulisimagaanni ima ittumik saqqarmiulerneqartarput. Den her stjerne er, Stina politeeqarfiup illutaavata atoqqaarfissiornera iluatsillugu saqqarmiulerneqarpoq. 1983-iminngaanniit ukiut siulliit tallimat allaffimmeeqqaarnikuugama. Tassa imaappoq 2008-mi ukiut 25-nngortorsiorpunga naalagaaffimmi sulininni. Ja. Massakkut politiit sulininni. Ukiut 25 sinneraluppugut. 1988-imi februar aallaqqaataani politiinngornikuuvoq. Tassa ukiorpaalussuasiipput. Taava tassa Hans Poulsen Mogensen maanga pivoq. Stina politiitut sulinermini qujanarsinnaasunik aamma naammattoorsisarpoq. Ataasiarluta pigaartuullunga unnuami sianerfigitikkama imaat. Killinniarteqarsimasut angerlarsimaffiit arlaat. Taava ornigukkama unnuanngortareertorujussuaq. Novembarimi sila qiianartorujussuaq. Apuukkama piffimmi tassa angitinnguarunni nuannaartoq igaffimmi køleskab ammarlugu nerersuartoq, piisaarsuartoq. Imaat qatsiteqqaasarnikuullugu tigeriarakku biilini eqqippara tunuani. Taamaaleriarlunga assut inginnerlulluni biilip tunuani issiasoq. Assut uanga asavallaarnagu. Taava biilini ikigama biilip matorsaataa aallartikkakku. Taamanikkut porneqartarallaratta. Biilip motoriata aallarnerani porni appikkami. Taava tunuani oqarpallakkami. Iika taanna. Allanut peqannginnassi. Illanngitsoorfigineq ajorput tamakkua. Taava misigisat ilaat. Nuannersoq. Tamaavisa pilluupput. Stina sianigisimannginnami pisortatigoortumik ilisimatinneqavinnginnami. Uisaafferaarpunga. Naamik imaallaat isimagilluarpaat. Uisarseqqattaarniassaanga.